Hola chicos, buenos días. Bueno, vamos a hacer un video de cómo unir dos piezas de madera por sus cantos con cola vinílica. Es muy importante que el canto esté bien escuadrado. ¿Cómo lo comprobamos esto? Con nuestra escuadra. ¿Ven? Si ustedes pueden ver, ahí se ve que está bien escuadrado. También es muy importante que esté bien escuadrada la cara de la pieza de madera. Aquí comprobamos su escuadra. Cuando ya comprobamos en las dos piezas de madera que ambas caras que vamos a unir están bien escuadradas, recién ahí podemos empezar a unirlas. ¿Qué elementos necesitamos para esta tarea? Bueno, las piezas de madera, que ya las vimos recién, las prensas, la cola vinílica y un trapito para quitarle el exceso de cola vinílica. Ahora vamos a proceder al encolado. Se pone una pequeña línea sobre el canto. Hay que desparramarlo en toda su superficie. Eso es muy importante. No es hacer la línea y unir porque eso queda mal. Entonces lo desparramamos. Que toda su superficie quede con una película de cola vinílica. Que falte no es positivo y que sobre tampoco, porque después cuando unimos esto va a hacer que derrame la cola y manche la madera. Bueno, ahora vamos a proceder a la unión de las dos piezas de madera con cola vinílica por medio del prensado. Como verán, ya le pusimos cola. Siempre tenemos que utilizar una superficie que sea plana para que no nos cambie la forma de unión. Y ahí vemos que unimos y ven cómo empieza a salir un poquito de cola al medio. Ahora vamos a utilizar las prensas. Una se pone casi en la punta de la madera, un poquito antes, y la otra de la misma forma. Procedemos a ajustar en forma pareja. Un poquito de un lado y un poco del otro lado. ¿Recuerdan que hablamos de un trapito? Ese trapito nos sirve para quitar el exceso de cola vinílica. ¿Por qué? Porque si no esto mancha después nuestro trabajo. Cuando ajustamos, nos puede suceder que haya una diferencia, ¿ven? Que no quede parejo. Entonces, ¿cómo lo solucionamos esto? Lo llevamos al lugar, ponemos un taco de madera que sea más alto que el espesor de la pieza que vamos a unir, lo ubicamos de esta manera, con unas prensas ajustamos de este lado y del otro lado. Como verán, esto va a hacer de que el taco presione en toda su superficie de la madera y la deje parejo, hasta que termine el fraguado de la cola, el secado de la misma. Bueno, espero que les haya gustado. Muchas gracias.